Itana bali bolana melli oto mele te yelliang, mammimmi dokona nataro reso lakkenna, iyatona masija mapute gemma iluwa'na. Jadi iya nangka boroane masija maubang, tanra bainena makkunrai pabbunu lakkai. Ternyata iyatu sininna pale nanna'na makkunraie appalang maneng. Jadi pahala tanpa ibadah idi boroanewe akkalinga bawani nanna'na makkunraie. Apa magai onro kanja'na iyako mannenna baineta nomoro siddi malabo ri tujunna waramparanna. Jadi iya nangka makkunrai pannennakeng maka bessa iyatu. Yang kedua, iyana engka makkunrai pannennakeng, iyana engka bola asetangeng sure menre mannenna 3 jang. Lari maneng setangnge, magai wedding jaji alena kapa datuna setangnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma fasalli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wal fil Qur'anil aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbi, jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, sukkuruki mapoji tenrigangka lao ri sese araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ilalenna iye wettuewe, tentunya natofada kamana siaddeppu-deppungeng nasaba assiama na assisumpungetta. Degaga akkatta sangadinna natofada yakka idua wali limatta, natofada cenga ri bittarae, mammagi-magi nasaba paddongetta iya maneng mancajiwi pattampa barakka napamasi lao ri tujunna duai botting paru, sehingga nantinya ketika mereka membina rumah tangganya, ketika mereka nantinya mengarungi bahtera rumah tangga, menjadi keluarga yang asmara. Aga yasengnge asmara? Keluarga sakinah, mawaddah warahmah, tentunya didasari dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia papassalama masse ifongolo lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokangngi assalamakeng, akkatuwongeng wanua linota, akkatuwongeng wanua akhiratta. Sininna tomatoa malebbi, jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Sebelumnya saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Nasaba iye wettuewe, usite iye wettutta cinampe, saya tidak mau panjang lebar, de nametta ladde iye caramaku, iye selesai caramaku pajatona. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Salah seddi tanra araja akuasangenna tu Puang Allah Ta'ala ri seddie aga-aga napancajiwi mappasengeng maneng. Makanya engka anana, engka tomatoa, engka buroane, engka makkunrai, engka bene, engka lakkai, engka to duda, engka to janda. Aga yaseng janda? Jatah untuk duda. Yasengnge duda diperuntukkan untuk janda. Bettuangenna, iyaro Puang Allah Ta'ala napancajiwi buronewe sibawa makkunraie. Jadi sininna iyatu kebutuhanna buronewe engka mette ko makkunraie. Makkotoro sebalikna, sininna iya maneng keperluanna tu makkunraie, mappammulai cappa gemme ilua lettu yawana pella kajena, ternyata itu letaknya pada seorang laki-laki. Jadi laki-laki dengan perempuan saling membutuhkan dan saling memerlukan antara satu dengan yang lainnya. Makanya, Iya ko to furana mabbaine, sukkuni. Magi na to sukku nomoro siddi apa siruntu anak dara sibawa kalloloe. Makanya tabe, iya ko engka anak dara, namo maga cantikna, namo maga gallona, namo maga putena olina, iya ko de'pa napura mallakkai, tette iyakkade anak dara cuppe. Makkotoro sebalikna, iya nengka kallolo, namo maga garetta'na makanja setelanna majjantangeng masui saliweng na tekkonite anak darae, tapi iya ko de'pa napura mabbaine, tette iyakkade kallolo ceppi. Makanya anak dara cuppe kallolo ceppi. Jadi iya tu pattutu'na cuppe okko ceppi e, passampuna ceppi okko cuppe e. Makanya iya ko to furana mabbaine to mallakkai, sukkuni apa siruntu anak darae sibawa kalloloe. Yang kedua, to fura mabbaine to mallakkai, to melo sisampuang siri sisubbu wajja. Sampuangi sirina bainewe, na isubbuangi jana lakkaiye. Apa magai? Apa iya ko asukkukeng melo isappa ri lebo'na wanua lino, buruane sappa abbeneyang baine, makkunrai sappa allakkaiang, karena kesempurnaannya, maka pahangi de tu gaga lolongeng tomatoa malebbi yang ki hadir. Makkeda gurutta, namo sappa ko capa'na iwatang lettu capa'na tamoreng, maka kamu tidak akan mendapatkannya. Magai, iyana ko to furani mabbaine na to mallakkai, baja nasangadie ketika engkau membina rumah tangga, lantas kau dapatkan kekurangan istrimu, engka pale kekuranganna baineta, engka kekuranganna lakkaiye, maka tutu lalo nasaba kelebihan yappunnai. Makanya makkedai tomatoatta, to melo sisampuang siri, sampuangi sirina baineta, naisubbuangi jana lakkaiye. Makkedai bahasana agamae, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Iyatu pakeanna buranewe koi makkunraiye, pakeanna makkunraiye okkoi ri tujunna buranewe. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Sehingga nantinya ketika membina rumah tangga, aga je melo isappa ilalenna allobinengengnge, degaga sangadinna tellu. Makanya makkeda gurutta fanrite, semoga ketika dia membina rumah tangganya mendapatkan tiga doa. Aga iyaro? Keluarga yang sakinah, keluarga yang mawaddah, keluarga yang warahmah. Yasengnge sakinah, ketenangan, ketenangan dalam membina rumah tangga. Makkeda gurutta, namo mega waramparatta, tapi assuwenni natia paja mappangewang, degaga gunana yetu waramparang. Namo matanre pangka jabatan nappunnai bainewe, makanja jama-jamanna lakkaiye, tapi assuwenni tia paja massasa, anu cedde nasaba mancajiwi battoa. Makkeda gurutta, degaga gunana ri tujunna jama-jamangnge. Makanya apa yang kita cari ketika membina rumah tangga, menjadi keluarga yang sakinah, keluarga yang penuh dengan ketenangan, keluarga yang penuh dengan kedamaian, tomatoa malebbi yang ki hadir. Apa membina rumah tangga tidak semudah kita balikan telapak tangan kita. Resepsi pernikahan gampang, apa iya naselesai acara, ta selesai toni. Tapi membina rumah tangga sulit. Makkeda gurutta, degaga salo, degaga leko-lekona, degaga bulu, degaga attuppungenna, degaga allobinengeng, mesti engka maneng tu masalahna. Magi na engka masalah, apa sisala fattujuki benewe na lakkaiye. Apa iya ko topona na tu mabbene ndi, biasa sisala fattuju. Engka gaga napoji lakkai, nacecce baineta. Engka gaga napoji bainewe, tetep nacecce lakkai. Makanya biasa terjadi pertengkaran di dalam rumah tangga. Apa yasengnge je tu ya sakinah berasal dari kata sakanah. Yasengnge sakanah, diam atau tenang. Tiga contoh, yana engka aju-kaju natappo anging tenna cinampe, yetu yasengnge sakanah. Idi makkunraie, puraki maggaru kopi natenna cinampe natakko menre candunna, yetu yasengnge sakanah. Berarti iyapa na engka sakinah ilalenna rumah tanggae, biasa memetto terjadi perbedaan pendapat di kalangan suami dengan istri. Makanya di botting laongnge, iya ko to melo botting paru gampangmi. Aga gampanna, paceddo beneta iya ko assarai, palece iya ko magaribiwi, botting paruki iya ko issai, monro dara iya ko subui. Bettuanganna iya ko mannenna baineta ye, apa tette je degaga to de nappangewang. Iyana to fura siala na maggenna sitoddo tettetteki je mappangewang. Makanya, tapi iyana mannenna baineta mekkoki. Apa de tu napada buronewe sibawa makkunrai. Iya tu buronewe akkalennami napake. Tapi iya tu makkunraie dia gunakan perasaannya, makanya wanita identik dengan selalu mengeluarkan air mata. Magai? Iyapa namanyameng nasedding yakko pura manengngi napallessu caina sussana yolona lakkenna. Makanya engka memang tu makkunrai biasanna 3P. Aga yaseng 3P? Paccecireng, pannoko, pannennakeng. Honda, hobbi noko namaka dareke. Iya namannenna iya soro namo anu sala tuju to, wala pasoro takwa lolo. Apa maka je tu nasa yako pannennakangngi tauwe. Iya nengka tau manipi-nipi cedde timunna pannennakai iya tu. Iya nengka tau malampe-lampe bulu-bulu matanna natiapa aja kita-kita. Nitana bali bolana melli ulawa melo te yelliang. Nitana bali bolana melli oto melo te yelliang. Mammimmi dokona nataro reso lakkenna iyatona masija mapute gemma iluwa'na. Jadi iya nengka buroane masija maubang tanra bainena makkunrai pabbunu lakkai. Iya nengka to malampe bulu-bulu ajena pajjokkai iya tu. Tapi maka kanja iyako pannennakangngi tauwe, terutama kanja na iyako pannennakang ri tujunna makkunraie. Apa iyana makkunrai pannennakang aga polena, Pak? Apa magai tabe? Ternyata iya tu sininna pale nenna'na makkunraie appalang maneng. Jadi pahala tanpa ibadah idi boronewe akkalinga bawani nenna'na makkunraie. Apa magai onro kanja'na iyako mannenna baineta nomoro siddi malabo ri tujunna waramparanna. Jadi iya nengka makkunrai pannennakang maka bessa iya tu. Yang kedua, iyana engka makkunrai pannennakeng, iyana engka bola asetangeng sure menre mannenna 3 jang. Lari maneng setangnge, magai wedding jaji alena kapa datuna setangnge. Tapi kanjanna makkunrai pannennakengnge malolo pulana de nanre toa. Selalu awet muda dipandang, magai apa tiap aja menre ura alonna bula matanna mannenna. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi tapattongeng toi je makkunraie. Magai, iya tu makkunraie, Pak, magi nannenna nasaba jama-jamanna tiap aja. Mappamule moto lettu matinro tiap aja makkarembeng, moto mappabbiri, massu masseri, tame laleng mannasu, salasena sunna-sunna nabissai sipennewe, pura mabbissa penne napasi massessa, pura massessa maddako sessa, pura maddako sessa cemme jokka lo pasae. Lettu pasa, de'pa namakanja rappenna nyawana, mallolo baddanna gincunna, siruntu pabbalu bale, siappangiwanga siggettengeng ura allong. Iyako de namakanja tawana, de nali balena pabbalu bale. Tami laleng pasae, mattawape, maccenne, sappa balanca, engka sibalanca, natette leppa siwali limanna mage nasaba matana balancana. Apa engkani bandikena laona bodonna golla kasinna golla cella'na balena. Lettu bolae, yala sikasi balewe isesse iwette itunui, apa engka toji tu boroane matanre cinna makurang penghasilan. Iya tona masekke makeddi na makikki BRI, boroane rekke'na Indonesia. Itonangengi wette bale sappa nasu bale. Itonangengi nasu bale sappa tunu bale. Iya nengka boroane makkobu, makanja sisengngi tongko lobo, naitenda tami laleng mejangge. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Yang kedua, to sappa abbeneang allakkaiyang, naseng Nabitta ada empat yang kau perhatikan. Nomoro siddi, limaliha irite nasaba waramparang. Yang kedua, lijamaliha irite nasaba agellongeng, kecantikan dan ketampanannya. Yang ketiga, linasabiha kauliha karena keturunannya. Yang keempat, lidiniha ite nasaba agama. Kenapa Nabitta nautamakangngi agamae? Apa iya ko baine maki agama, lakkai maki agama, maka keberkahan di dalam rumah tangganya, dunia sampai akhirat, tomatoa malebbi yang ki hadir. Tapi magi Nabitta naputtami lijamaliha, karena memang perempuan identik dengan kecantikan, apa iya tu makkunraie anggun, cantik dan jelita. Oh, botting borone. Biasa mo tatangnga tappana ro baineta. Maripe'ni. Maripe'ni di. Mappamulai 2000 siaga ro. Tangnga gari tappana baineta ndi. Cantik mo? Hah? Maje ciakkado. Denre pato maliwasa ki. Maselakko, nappa mo botting. Tangnga gari tappana witeng. Katani gare limanna. Deje usuro ko kapesa i, katenniwi. Kaje tu isuro katenni makkapesa mi. Jadi naro kanya na iya ko to pura mabbaine. Magai to melo jokka engka pangujuki, to malasa engka bobolu sereki, to melo manre ka to anaki. Makanya di kalolo ya bene to di je magatti. Kaga je kalolo koe? Ah? Ah, bene nombo. Iko anak dara iya nengka to lettu ko tatarimani ji, Pak, mega to ji anak dara mega pitte. Ada no sappe matanre jamanna. Iya ko matanre jamanna melo musappa, sappa bani pake di kalukunna selesai. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Kenapa? Karena memang perempuan identik dengan kecantikan. Magi, ekka ennengi leppa macammi nappa menre solo. Pertama, macammi yolona kamarana. Pura macammi leppa sikunna ri camminna macamming. Nonno pole bolana nasaiya motoro'na jokka lao botting, lettu bottingngi na standar motoro' narakko kaca sepenna nunrisi macamming. Melo tame lalang baruga okko si otona te macammi tiap aja. Tame lalang baruga nakoti badanna ilaleng badanna kacamming. Magi wasetti melo cammingi tappae. Iya tona inge penya sada ponco. Nalo macceko bulu anning. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Kenapa? Karena memang perempuan seperti itu, apa makkunraie selalu dipandang anggun dan cantik dan jelita. Makanya di buronewe, iya ko to pura na mabbaine, aga tugasta ri tujunna ala baineta, tattiwali pusetta bebbe elota makkarisongi indo anakta. Makanya to pura mabbaine, makkadami tu beneta suamiku. Aga yaseng suami, semua uang miliknya istri. Sininna pole dalle'na lakaiya punanganna bainewe. Makanya di lakaiye, eppa melo ipassadiangi beneta. Aga iyaro eppae, nomoro siddi, appassadiaki aju, akkabborangi accinung manru wella kesso no bosi. Yang kedua, appassadiaki kaju, tissemo yaseng kaju ni. Ha? Yasengnge kaju, alengngi di balanceng, nalangi lise dapureng. Apa iyana makkunrai de nalengka lise dapurenna, tiapa aja maddenreng otakna. Yang ketiga, appassadiaki wajaju, olengngi pakeang care-care, bawa lo mabbalanca ko pasa Pare-Pare, aga nelli, namomi tellung rupa, aga iyaro, jilbab sesesa, bedda tabita, hembodi Ratu Arab. Tapi namo engka aju, kaju, wajaju, iya ko degaga aju-ajumu malemmah, namo melliang oto ras, kulkas, kompor gas, tas emas, iya ko degaga paccasmu, hanga to ambulas no rewo. Sininna tomatoa malebbi jemaah yang dimuliakan Allah, saya kira inilah yang saya sempat sampaikan. Mammagi-magi mancaji wiakkatajang lo ridi maneng, sehingga nantinya ketika membina rumah tangga, imma gi hari tujunna botting longnge, imma gi hari tujunna botting parue, menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentunya kita mengangkat kedua tangan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Rahman, ampunilah dosa kami ya Allah. Dosa kedua orang tua kami. Berkahilah keduanya, rahmatilah keduanya, ampunilah segala dosa serta kesalahannya. Ya Allah ya Rahman, jadikanlah keturunan kami keturunan yang soleh dan soleha. Jadikanlah keluarga kami keluarga sakinah mawaddah warahmah, istri yang taat kepada agamamu, istri yang taat kepada sunnah nabimu, istri yang senantiasa berbakti kepada suaminya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.